Agitadas nubes de polvo anuncian vuestra llegada. Polvo en el aire, fruto del desgaste de los muros, de las estatuas y de nuestros propios huesos. Tantos pecados escucharon estas piedras que no pudo sino sucumbir, estremecida ante sus culpables ecos. Ecos que no soportaron el recogimiento que les impuse y que escaparon de mí, reptando por estos muros, erosionándolos hasta que sus relucientes cenizas nos sepultaron a todos. Penitente, ahora revelaréis vuestros pecados, aquellos que vuestras lágrimas no podrán expiar. Sed testigos de este velatorio antes de mi travesía final. Yo, Radamés,
Dediqué toda mi larga vida a escuchar las confesiones de tantos y tantos afligidos. Incluso después de fallecidos, podía seguir oyendo el eco de sus dolientes voces, suplicándome volver a ser escuchados, volver a ser confesados. Mas el dolor de tantos nunca logró arrancar lágrimas en mis ojos. Uno de esos ecos, de esas incesantes voces, fue la voz misma del milagro, que me ordenó custodiar su sagrado remordimiento. Obedecí, y entonces me llegó el llanto. Penitente, que venís a atestiguar el milagro. Helo aquí, pues. Aún duele su recuerdo. Fue un humilde matrimonio que, mutilado de esperanza por no poder engendrar descendencia, se encomendó, desesperado, al milagro. Un milagro cuya luz parecía haberse apagado en los corazones de todos nosotros. Pues habiendo dejado de iluminarnos durante tanto tiempo, la creímos extinta. El moribundo día declina ya su luz celeste, haciendo cerrar mis ojos. Abra el milagro sus negras puertas, que yo marcharé donde espera ese terrible sueño que nunca despierta. Penitente, habéis conocido uno de los 3 remordimientos. La primera parte del testimonio del nacimiento os ha sido revelada, y la eminente figura esculpida del Padre ha descendido. Encontrad a los otros 2 guardianes. ¡En guardia!
Sed testigos de este velatorio antes de mi travesía final. Yo, Orospina, soy hija de los telares, de los mantos de oro y la fina plata, de la grana y el blanco, hermana mayor de la hermandad de los bordadores, secreto antiguo del hilo y el alfiler. A donde voy, nada reluce con dorado setillo. Y mi grácil acero no volverá a adornar el aire con súbita caligrafía de plata. Penitente, que venís a atestiguar el milagro. Helo aquí, pues. Mas aquel ruego fue tan humilde y verdadero que el milagro, cuyas elevadas razones escapan siempre a nuestro entendimiento, despertó. Despertó allá donde quiera que se mantuviese dormido y, conmovido por la dulce melodía de tan nobles súplicas, bendijo a esta pareja de fieles devotos, otorgándoles su deseado hijo. La caricia tibia y dorada del crepúsculo me invita a cerrar los ojos. Abra el milagro sus negras puertas, que yo marcharé donde espera ese terrible sueño que nunca despierta. Penitente, habéis conocido el segundo de los remordimientos, y con él, otra parte más del testimonio. La figura de la madre ha descendido, piadosa. La parte superior de la ciudad, aquella separada del resto por designios del milagro, pronto se unirá al resto. Encontrad al último guardián. Vivo de nuevo dentro de esta ingrata y fría envoltura metálica. Vivo en esta cárcel con la forma de lo que hace mucho fue mi cuerpo. Vivo y siento que estoy dirigido por fuerzas que socavan mi albedrío. Vivo, aunque al cerrar los ojos, en la noche íntima tras mis párpados, sigo muerto.
Sed testigos de este velatorio antes de mi travesía final. Mi cuerpo me ha sido devuelto al fin. Soy ahora dueño de estas carnes, de este temblor, de esta agonía. Qué dulce el dolor cuando es el nuestro. Penitente, que venís a atestiguar el milagro. Helo aquí, pues. Pero el milagro, que concede y arrebata su gracia con inescrutable albedrío, vio empañada su voluntad por el influjo de tan larga ausencia. Errando en su recién creada obra, conferiría a aquel hijo, tan propio como ajeno, la terrible condición de la deformidad. Como una enfermedad contagiosa, se extendió por nuestra tierra haciendo crecer sus semillas malditas, cual heridas en una espalda flagelada. El moribundo día declina ya su luz celeste, haciendo cerrar mis ojos. Abra el milagro sus negras puertas, que yo marcharé donde espera este terrible sueño, que nunca despierta. El testimonio completo os ha sido revelado, y la figura contrahecha del testigo ha bajado finalmente. Las tres grandiosas figuras de piedra de la familia se han humillado ante todos nosotros. Elevad vuestra mirada, pues la deslumbrante belleza de la zona superior de la ciudad del Santo Nombre os da la bienvenida. Ahora marchad, que la duda no deje en vos su desapacible impronta.